Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov los muab xov xwm cuam tshuam rau peb kwv tij Hmoob nyob ntawm sab teb chaws Nyab Laj uas luam yeeb txhaum cai tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Thiab tsuas ntxiv ntawd kuv tham xov xwm cuam tshuam rau cov aws npua Africa kuj yog tseem raug rau ntawm thaj tsam xeev Lais Caus Nyab Laj teb thiab. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm xeev Diam Npias, tub ceev xwm Nyab Laj txhom ceev cia txog rau kwv tij Hmoob uas luam yeeb txhaum cai. Nyob rau sij hawm 21 teev 30 feeb hnub tim 23 lub 6 hlis xyoo 2020, lub rog tub rog nyob rau ciam teb nrog rau tub ceev xwm tiv rau cov neeg uas luam txhaum cai kuj yog tau koom tes txhom ceev cia txog rau ib tug kwv tij Hmoob uas luam yeeb, nws kuj yog nqa 6,000 ntsia yeeb nees. Tus kwv tij Hmoob no tau qhia tias nws lub npe Nyab Laj kuj yog hu tias Zaaj A Pov, yog yug xyoo 1990, npe Hmoob tej zaum yuav hu tias Pov xeem Yaj. Yawg kuj yog nyob rau ntawm lub zos Huam Zias, xav Puv Hoos, huyện Điện Biên, xeev Điện Biên. Tus kwv tij Hmoob Pov no kuj yog tau lees paub txog rau yawg nqa cov yeeb saud ntawm sab teb chaws Los Tsuas uas yog nqa ntawm ib tug neeg paub npe thiab paub tus neeg ntawd tsis zoo coj los muag rau sab teb chaws Nyab Laj. Tiam sis los txog rau ntawm kev ces kuj yog tau raug lub rog tub ceev xwm txhom ceev cia yawg lawm. Zaum no cov hauj lwm no kuj yeej tseem tau tub ceev xwm nyob ntawm xeev Diam Npias Nyab Laj teb rhawb nrhiav mus rau lub neej tom ntej. Xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob uas luam txhaum cai nyob rau ntawm thaj tsam xeev Diam Npias Nyab Laj teb kuv tham los tso tseg li xwb. Tsuas ntxiv no kuv los tham xov xwm kwv tij Hmoob kuj yog uas luam yeeb txhaum cai nyob rau ntawm xeev Xeem Las Nyab Laj teb thiab. Lub rog tub ceev xwm nyob rau ntawm huyện Quỳnh Nhai nrog rau tub ceev xwm huyện Yên Châu, xeev Xeem Las kuj yog tau txhom ceev cia txog ob tug kwv tij Hmoob uas yog sau tau cov yeeb loj ntau kawg. Nyob hnub 21 lub 6 hlis xyoo 2020, tub ceev xwm nyob rau ntawm thaj tsam huyện Quỳnh Nhai nrog rau tub ceev xwm Xeem Las kuj yog tau txhom ceev cia txog ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej Hmoob kuj yog tau ua luam yeeb txhaum cai. Ob tug neeg tau raug lawv txhom ceev cia zaum no, tus txiv neej kuj yog hu tias Lis A Khav, yug xyoo 1995, npe Hmoob tej zaum yawg yuav hu tias Khav xeem Lis. Tus thib ob npe Nyab Laj kuj yog hu tias Has Thim Xais, yug xyoo 1978. Nkawd kuj yog nyob rau ntawm huyện Quỳnh Nhai, xeev Xeem Las. Cov khoom tub ceev xwm sau tau kuj yog muaj ib daim yeeb dawb, ob pob yeeb dawb nrog rau ob lub xov tooj cuam tshuam rau ib txhia khoom nrog nkawd cev thiab. Nyob rau cov hauj lwm rhawb nrhiav ob tug neeg uas luam txhaum cai ntawm no kuj yog tau tshaj tawm txog rau nkawd yuav cov yeeb saud nce txog 120 roob los yog 120 lab, kuj yog tseem nqa coj los muag ces tau raug tub ceev xwm txhom ceev cia nkawd lawm. Cov teeb meem uas yog peb kwv tij Hmoob uas luam yeeb txhaum cai zoo li no yeej yog tseem tshwm sim ntau kawg, vim li peb kwv tij Hmoob sawv daws yuav tau tso tseg txog rau cov hauj lwm uas luam yeeb txhaum cai. Ua ntej ntawd nyob thaum 5 teev 30 feeb hnub tim 21 lub 6 hlis xyoo 2020, nyob rau ntawm thaj tsam lub xav Yên Sơn, huyện Yên Châu, xeev Xeem Las, tub ceev xwm kuj yog tau txhom ceev txog rau ob tug kwv tij Hmoob uas luam yeeb txhaum cai. Ob tug no, tus thib ib npe Nyab Laj hu tias Kwv A Foom, yug xyoo 1996, tus thib ob kuj yog hu tias Kwv A Zawg, yug xyoo 1985. Nkawd ob leeg puav leej nyob rau ntawm lub xav Tsev Taum, huyện Mù Cang Chải, xeev Yên Bái thiab. Cov teeb meem uas yog kwv tij Hmoob uas luam yeeb txhaum cai li no yeej yog tseem tshwm sim ntau kawg, thiab nyob rau caij nyoog ze los no kuj yog pom txog rau xov xwm cuam tshuam peb kwv tij Hmoob nyob rau ntawm sab teb chaws Nyab Laj yeej yog uas luam yeeb txhaum cai ntau tau raug tub ceev xwm Nyab Laj txhom ceev cia. Cov hauj lwm uas luam yeeb txhaum cai zoo li no peb kwv tij Hmoob yuav tau tso tseg vim tias nws yeej yog tsis noj yooj yim. Zaum no tub ceev xwm yeej txhim tsa ntau txoj cai tswj ruaj khov kawg rau cov neeg uas luam yeeb txhaum cai, vim li txoj hau kev uas luam yeeb txhaum cai no yeej yog yuav tsis noj yooj yim. Cia siab tias peb kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau kaj ntug mus rau hnub tom ntej sawv daws yuav tsis mus ua cov luam yeeb txhaum cai zoo li no ntxiv lawm. Xov xwm cuam tshuam rau kwv tij Hmoob uas luam txhaum cai kuv tham los tso tseg li xwb. Txuas ntxiv no kuv los tham xov xwm awm npua Africa kuj yog rov kis dua nyob rau ntawm thaj tsam xeev Lais Caus. Nyob rau thaj tsam ntawm xeev Lais Caus nyuam qhuav soj pom txog rau muaj awm npua Africa kuj yog kis nyob rau ntawm plaub lub xav uas zwm rau thaj tsam ze ntawm xeev Lais Caus. Nyob hnub 24 lub 6 hlis xyoo 2020, ib txhia coj nyob rau ntawm thaj tsam xeev Lais Caus kuj yog tau tshaj tawm qhia paub tias tom qab tshaj li ob hlis lawv tshaj tawm txog rau kab mob npua tuag aws tag rau ntawm xeev Lais Caus, txog rau sij hawm no kuj yog qhia pom cov awm npua Africa no rov kis nyob rau ib txhia thaj tsam ntawm xeev Lais Caus no. Zaum no lub tuam txhab nyob ntawm xeev Lais Caus kuj yog tau nrawm ceev txhim tsa ntau txoj cai tseem ceeb coj los tiv rau awm npua Africa kom tsis txhob kis dav rau hnub tom ntej. Zaum no cov teeb meem awm npua Africa kuj sab zoo li yeej yog tau lawv tswj tsis tau tiav nyob rau ib txhia thaj chaw ntawm xeev Laus Kais, kuj zoo li tshwm sim rau ib txhia thaj chaw nyob rau cov xeev qaum teb ntawm sab teb chaws Nyab Laj. Vim li nom tswv yeej yog tau nrawm ceev txhim tsa ntau txoj cai coj los tiv cov awm npua Africa kom txhob kis dav rau hnub tom ntej. Uas cov awm npua Africa thaum ua ntej ntawd yeej yog sab zoo li tau ua rau cov npua tuag coob kawg nkaus li, thiab nws kuj yeej yog tau kis mus ntau ntau lub teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Txog rau sij hawm no, awm npua Africa yeej tseem tswj tsis tau tau, vim hais tias cov npua yeej yog tuag aws ntau kawg cuam tshuam rau awm npua Africa. Txog sij hawm no nqaij npua yeej yog nce siab, thiab cov npua lawv muag kuj yeej yog kim kawg li, vim li kuj yog cuam tshuam loj rau cov neeg yuav nqaij npua coj los noj. Xov xwm cuam tshuam rau cov awm npua Africa yeej yog tseem raug nyob rau ntawm xeev Lais Caus sab teb chaws Nyab Laj kuv tham los tso tseg li no xwb. Ua tsaug rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws los koom nrog mloog.